Ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ ngaˬ hui yuˬ leh leuˆ leh shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ yuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hkuiˉ puiˍ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi ve hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a na g'a hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, kanˉ te laˇ leh, nawˬ tawˇ yaw laˇ, nawˬ dawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 133, ka naˆ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ teˇ geh chehˇ taˍ ve, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ yawˇ awˬ to bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ yawˇ liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh liꞈ hpu chi ve htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ awˬ yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, awˬ hk'oˆ kaꞈ Daˍviˆ yawˇ haˉ chaw te ve a pa taw leh, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ aˉ yaˇ veh daꞈ ve, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ daꞈ ve, maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve le Daˍviˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw. Chi a pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ Daˍviˆ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh yawˇ nyi a nyi law k'o hk'e leh, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ yawˇ nyi ma naˬ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ ve yoˬ yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ a ve pawehˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ. Teˇ geh hpoˆ chehˇ leh awˬ htehˇ oˉ te leh, yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai ve htaꞈ Daˍviˆ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ heuˆ gaˇ leh nyi ma sha ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ Daˍviˆ yawˇ g'a mawˬ ve a pa taw leh, liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ yawˇ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve hpehꞈ ve. Chi hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve chi, Daˍviˆ yawˇ liꞈ hpu chi ve htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e bvuhꞈ tawˆ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve, teˇ yanˇ tiˉ ve hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve bon yehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ daꞈ hui daꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te k'ai ve htaꞈ Daˍviˆ g'a mawˬ ve a pa taw leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo geh jaˇ ve. Chi a pa taw leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ yawˇ chi hk'e te bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ laˇ awˬ hkawˇ chi hk'a leh hk'a hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi maˇ heˆ mehˍ laˇ. Hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ ve chaw teˇ yehˬ k'a hk'aw chaw ceh tiˉ maˇ heˆ ve le. Awˬ pa awˬ e teˇ maˍ tiˉ maˇ heˆ ve k'o, hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ k'oˆ law k'o teˇ yehˬ k'a tiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ laˇ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ laiˉ g'aˇ ve awˬ hk'aw, awˬ yaˇ awˬ duˬ k'awꞈ tawˆ la ve yaꞈ nyi chaw teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ te leh bon yehˬ hk'aw lo k'ai ve chi htaꞈ Daˍviˆ k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a hk'aw chaw hk'e le ceh tiˉ teˇ yehˬ hk'aw chaw ceh tiˉ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ, hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ chehˇ ve. Chi ve htaꞈ Daˍviˆ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ leh, Daˍviˆ chi awˬ choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve, bvuhꞈ keu taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ a law k'o hk'e leh, ngaˬ awˬ pon lehˬ peuˬ-oˬ dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ bon yehˬ k'ai k'o hk'e leh, ngaˬ ve kanˉ lehˬ peuˬ-oˬ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ ve chi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a yeˇ uiˍ ve law. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ yehˬ k'a hk'aw ceh tiˉ nyi a nyi kaꞈ nawˬ hui kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ nyi a nyi kaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ ve. Ngaˬ pa ngaˬ e yaˇ k'awˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Shaˍ leuˉ leh, chi teˇ hkui ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ nyi paˍ ngaˬ huiˉ ma ceh kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Lehˬ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Nyiˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ma ma ve awˬ hk'aw nyi ma teˇ shiˍ tiˉ ca cawˬ la tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yehˬ k'a laiˉ maˬ ve awˬ hk'aw lo laˬ leh teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ ca te la tuˬ ve, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ ca cawˬ la tuˬ ve k'oˆ ve chi haˍ ve, hpehꞈ haˍ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ dawˇ a ve ngaˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ dawˇ a ve nawˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ te ve nawˬ te ve hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ te ve ngaˬ te ve hk'e le maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ ca hpehꞈ la g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ la g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teh leh, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ k'o, nyi ma teˇ shiˍ teˇ ceuˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la. Nawˬ kaꞈ nawˬ ve a loˍ maˇ heˆ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ ve a loˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ k'o, chaw hk'aˬ ma kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ teˇ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma teˇ shiˍ teˇ ca te la tuˬ ve chi hpehꞈ haˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh htaˇ Daˍviˆ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve hk'e le ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ ca hpehꞈ la g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh hpehꞈ haˍ ve, te haˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi law k'o, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ a baˬ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve te gaˇ ve awˬ ceuˬ teh a leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, laꞈ shawˍ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ mehˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ k'oˆ hk'e le. Oˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ caˍ jaˇ laˇ k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha haꞈ jaˇ law, G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw mawˇ hpehꞈ la peuˬ law. Chi hk'e k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ pawˆ teˇ g'aˇ g'aˇ hpu taˇ tanˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ maˇ ve htaꞈ g'a mawˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha haꞈ jaˇ law mehˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve uiˍ jaˇ law mehˍ, hpu taˇ keu jaˇ law, G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw mawˇ hpehꞈ la peuˬ law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve le. Teˇ g'aˇ pawˆ Liꞈ hpu g'aw caˍ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ law k'o, a lo oˇ ve teˇ g'aˇ co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la jaˇ law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma ngaˬ k'oˆ piˇ ve le leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ naꞈ uˉ g'a te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'oˆ piˇ ve, te ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve maˇ uiˍ la ve chi tehꞈ maˇ g'a k'oˆ gaˇ le. Ngaˬ hui te ve chi awˬ ceuˬ chi htaꞈ pa taw leh co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ tehꞈ maˇ g'a. Co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve, co hpawˇ ha hpawˇ, co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi laꞈ shawˍ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve. Laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve. nawˬ haꞈ piˇ laˇ kuiˬ law k'o nawˬ haꞈ piˇ laˇ ve nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve oˇ ve a yiˇ yawˇ a yiˇ maˇ te. Nawˬ haꞈ piˇ laˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ law k'o nawˬ yawˇ k'oˆ a ve hk'e le te k'o piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ chi. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la laˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ k'o hk'e leh awˬ cehˬ uiˍ la ve le. Ngaˬ hui iˉ shiˍ cehˬ ca ti law, maˇ mui cehˬ ca ti, maˇ mui cehˬ ca ti laˇ mehˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ ca ti caˇ kaꞈ, chaw ti leh chaw awˬ shiˍ maˇ g'a caˇ mehˍ. Awˬ cehˬ oˇ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve ti leh nawˬ awˇ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ laˇ mehˆ kaꞈ, iˉ shiˍ cehˬ law k'o maˇ tawˆ caˇ law k'o hk'e leh, nawˬ ti ve cehˬ hk'awꞈ ti ve nehˉ hk'awꞈ maˇ caˇ, nyi kaꞈ shehˆ hk'awꞈ, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ htaˇ awˬ shiˍ oˇ ve g'a caˇ ve. K'o awˬ cehˬ oˇ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la laˇ k'o awˬ shiˍ oˇ ve g'aˇ hteꞈ nawꞈ maˇ ve k'o, le awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ maˇ laˇ k'o awˬ cehˬ oˇ ve chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, awˬ cehˬ oˇ ve chi awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ nawꞈ htaˇ, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo mawˬ ve k'o, te ve maˇ caˉ daꞈ le. Uiˍ la ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ yaꞈ shi htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ shiˍ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ shiˍ aˬ htoꞈ ma ve awˬ shiˍ k'oˆ le, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ uiˍ ve 13 ka naˆ ehˉ 1 te 13 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ uiˍ ve 13 ka naˆ ehˉ 1 te 13 hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ le le aꞈ kehˉ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve. Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ to tuˉ taˇ kaꞈ nawˬ haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o a hk'e le yoˬ. Nawˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ hk'a peuˬ g'a peuˬ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, bon lo k'oˍ dawˆ ve shehˍ hehˆ ve hk'e ceh yoˬ. Nawˬ hk'aˬ ma taˇ g'a, nawˬ mawˇ jeˬ hk'aˬ ma taˇ oˬ kaꞈ, nawˬ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ aˬ miˍ aꞈ tuˉ taˇ oˬ kaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ law k'o hk'e leh a hk'e le ceh hpehꞈ ve k'oˆ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ uiˍ ve 13 ka naˆ ehˉ 1, 2, 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'a nyi law hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Chi pa taw leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve. Caˇ leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le k'oˆ k'o, chi pa taw leh haꞈ pehnˇ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le, ka naˆ ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi k'ai k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi maˇ hkawehˉ puiˉ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi shu aꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve tehꞈ k'oˆ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ uiˍ ve 13 ka naˆ ehˉ 4 aꞈ taˍ leh 8 hk'a gaˬ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ leh oˇ kaˬ lo k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ hpehꞈ la law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve. Haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ chehˇ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le. Oˇ nawˬ aꞈ hpu piˇ laˇ puiˉ leh, nawˬ hkawˇ na puiˉ leh, nawˬ k'oˆ ve hk'e le te puiˉ leh, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ve a loˍ aꞈ te laˇ puiˉ leh, a lo ngaˬ haꞈ jaˇ, a lo ngaˬ chi Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ jaˇ law, chi hk'e le maˇ heˆ mehˍ laˇ. Chi hk'e le ve chi Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ maˇ heˆ. Chi hk'e le ve chi nawˬ ha lehˬ leh nyi ma sha ve awˬ shiˍ ceh. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi chi hk'e le ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi nawˬ oˉ k'oˍ aꞈ htawˆ keu laˇ kaꞈ nawˬ haꞈ ve k'oˆ yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve nawˬ aꞈ dawˆ keu laˇ kaꞈ nawˬ haꞈ ve k'oˆ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu a piˇ ve nawˬ dawˇ nyi. Shu cu lonˉ chi suh suh laꞈ sheh htaꞈ keu ve, shu cu lonˉ chi suh suh hkui g'aˇ htaꞈ keu ve, cawˇ maˇ cawˇ k'o geh cuˉ pehˇ g'aꞈ k'awꞈ juˆ keu sheˍ, cawˇ maˇ cawˇ k'o iˉ chuˉ tcuhˍ g'aꞈ k'awꞈ te hk'awˆ piˇ leh kuiˬ shu-e tawˆ la ve, mvuhˇ cha g'aꞈ k'awꞈ chiˇ leh kuiˬ k'awꞈ tawˆ la ve, iˉ chuˉ htaꞈ keu a ve awˬ haiˉ suhˍ tawˆ la kuiˬ kuiˬ k'awꞈ loꞈ e laˇ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, nawˬ hk'aw ve aˉ lehꞈ shehˆ nyi. Chehˇ sha jaˇ laˇ. Gaˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Hk'aw a kuiˬ aˉ lehꞈ shehˆ a laˇ k'o, pehˬ awˬ jaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu a ve kuiˬ sha hk'e k'ai ve iˉ chuˉ htaꞈ keu a ve, hk'aw a ve a kuiˬ k'awꞈ loꞈ e k'o cheꞈ naˍ ve hpeh naˍ ve, po htoˇ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hk'e ce ce htaꞈ keu la ve leh chi hk'aw chi teˇ tuˉ ngaˬ yaꞈ e gaˬ ngaˬ tawˆ e gaˬ nyi a taꞈ k'oˆ cawˇ ve k'oˆ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ biˇ sheˆ chehˇ ve a pa taw leh, Awˬ ha hpu ve haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve a pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui te chehˇ ve yawˇ hui maˇ shiˍ ve a pa taw leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi bon k'awꞈ lawˬ piˇ ve k'oˆ ma yawˇ hui awˬ pon haꞈ ve a pa taw leh yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ te piˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ bon k'awꞈ lawˬ piˇ sheˍ ve, haꞈ ve a pa taw leh yawˇ htaꞈ suh tuˬ te piˇ chehˇ kaꞈ, daꞈ la tuˬ ve awˬ pon yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi piˇ chehˇ ve k'oˆ ma mawˇ Yeˍsuˆ chi. Chi a pa taw leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi a k'oˆ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi nawꞈ la tuˬ loˍ ve, bon yehˬ awˬ k'ai leh Hkriꞈ yaˇ te aˉ k'o hpu taˇ kuiˬ aˉ k'o peuˬ ve ceh maˇ heˆ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ loˍ ve, nawꞈ la ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ shiˍ leh haꞈ pehnˇ ve, nawˬ haꞈ maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ hkui laˇ ve, nawˬ haꞈ hk'aiˉ laˇ ve, nawˬ haꞈ ciˉ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ laˇ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ haꞈ cawˇ ve k'oˆ ma ve a. Bon lawˬ piˇ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ yawˇ awˬ pon. A lo, Moˉseˍ ve awˬ liˇ g'a yehˇ ve k'oˆ le, teˇ pawˆ htaˇ ceuˇ caˬ teˇ maˬ cawˬ k'oˆ ve, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ bon maˍ ve chaw haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn maˍ jaˇ leh, ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ chaw mawˇ yehˬ miˉ hk'aw law law ceh k'o bon maˍ hpehˇ leh, Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi, haꞈ ve k'oˆ ve chi, nawˬ ve canˇ paˍ haꞈ k'oˆ mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ keu laˇ kaꞈ teˇ paˉ g'a k'awꞈ hk'oˆ piˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh, mvuhˇ yeˬ miˉ hk'aw la leh saˍ laꞈ tawˆ la ve a, ceˇ caˬ yawˇ teˇ g'aˇ cawˬ teˇ htaꞈ hoˆ kuiˬ laˇ ve ceˇ saˍ laꞈ oˇ ve le, mvuhˇ nyi pehˍ oˇ htaꞈ baˬ laˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ saˍ laꞈ kaꞈ, nyi ma zuhˆ kaꞈ yuˇ hkanˍ ve naˉ k'o, shu teˇ shiˉ hk'e k'awꞈ gaˬ leh saˍ laꞈ chi gawˇ taˍ teˇ maˬ ka laˇ ve ceˇ le. Moˉseˍ ve awˬ liˇ cawˬ a sheˍ ve chi, shu ciˬ teˇ ciˬ dawˆ hk'ehꞈ laˇ k'o, nyiˇ ciˬ k'awꞈ dawˆ hk'ehꞈ k'oˆ ve a k'oˆ leh, a suhˉ htaˇ nawˬ ngaˬ teˇ htaꞈ hoˆ kuiˬ laˇ ve pa taw leh chi teˇ shiˉ awˬ jaˇ ve maˇ nyiˇ hpu k'awꞈ k'awꞈ ve k'oˆ leh gawˇ taˍ ve leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ loˍ jawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve a pa taw leh, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ teˇ shiˍ chi maˇ nawꞈ g'a ve a pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve ngaˬ hui nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te gaˇ ve, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ k'ai gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ loˍ ve. Shu hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw, ngaˬ hui ve awˬ viˉ toˍ lonˉ chaw hk'e leh ngaˬ hui ve awˬ viˉ paˍ lonˉ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hkuiˉ puiˍ ve le, teꞈ tu la ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ g'awehˆ k'oˆ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o le, G'uiˬsha paw a ve maˇ heˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve pa taw leh G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la ve. G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ tuˬ ve chaw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la ve chaw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha loˍ ve. Yaꞈ shawˉ hawˉ hk'aˆ paˍ ve bon lawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ shaꞈ htuˇ shiˍ awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve le. Maˍriˆ Maˍhtaˆ aˉ hk'aw Yeˍsuˆ k'ai ve. Maˍriˆ Maˍhtaˆ aˉ hk'aw Yeˍsuˆ k'ai leh hk'aˬ hk'e k'ai le, Maˍhtaˆ awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ caˇ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ gu te ve. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ ve hkui sheh paˇ mui leh bon hkawˇ na ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, nawˬ aˬ htoꞈ ma te ve le yawˇ awˬ pon k'oˆ ve chi yawˇ a yeˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ chehˇ le, yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e a yeˇ te chehˇ le k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi a yeˇ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Maˍriˆ caˇ tuˬ shu ma te, Maˍhtaˆ caˇ tuˬ shu ma te leh awˬ nyi ma maˇ ga piˇ leh Yeˍsuˆ a ca k'oˆ piˇ, Oˇ, yonˍ maˇ le, ha ca te cawˇ ve k'o ngaˬ awˬ meuꞈ jaˇ ve vaˬ k'oˆ cawˇ ve k'oˆ ma Yeˍsuˆ chi le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Maˍhtaˆ-oˬ, Maˍhtaˆ-oˬ, nawˬ hk'e leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aˬ naˉ laˇ g'aꞈ ca k'ai chehˇ ve, a yeˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ teˇ cawˬ ve chi Maˍriˆ leuˆ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ na leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve chi htaꞈ nawˬ hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha a yeˇ te ve, nawˬ te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha a yeˇ maˇ te. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ uiˍ la leh nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ g'aˇ hteꞈ maˇ shiˍ cehˬ la law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e maˇ te g'a te nawˬ te chehˇ ve bon lo k'oˍ dawˇ ve shehˍ hehˆ ve hk'e ce ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ ve le chaw kaˬ lo ngaˬ hui awˬ hk'aw Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ loˍ ve haꞈ pehnˇ ve k'o, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, shu aꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ ve, shu ve yaꞈ kuiˬ aꞈ maˇ taw keu puiˉ ve tehꞈ k'oˆ leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 4 te leh 8 awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi nawꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ shu deˇ keu laˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ shu beuꞈ laˇ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ chi nawꞈ la leh yawˇ htaꞈ haꞈ ve le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ chi nawꞈ la leh yawˇ htaꞈ haꞈ ve. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ shiˍ chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ hk'aˬ hk'e le ve awˬ shiˍ le. Ha lehˬ ve, ha lehˬ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e le a, ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ bvuhꞈ paˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ hpiˆ mehˍ. Yawˇ hui ma maˍ piˇ chehˇ ve chi a shu na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ e tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ toˇ chehˇ ve htaꞈ maˇ heˆ maˇ ngawˬ k'awꞈ te hk'aiˉ kuiˬ piˇ leh shu k'awꞈ hpeh tiˍ leh k'awꞈ jawꞈ leh awˬ htawnˍ hk'aw g'awˆ kuiˬ piˇ ve k'o, a lo nawˬ ngaˬ hui hk'e k'oˆ leh jaˇ e tuˬ ve le. Ngaˬ tawˆ la piˇ sheˍ, ngaˬ di ka te, ngaˬ tawˆ la piˇ sheˍ, ngaˬ shu hk'a di leh peuˬ, chi ve lehˬ hk'a jehˇ maˇ jaˇ maˇ hkui peuˬ, mvuhˇ awˬ htawnˍ hk'ehˇ tawˍ vaˇ kuiˬ piˇ a. Chi hk'e k'oˆ cawˇ ve k'o ma le, htawnˍ hk'aw meuˇ kaꞈ a lo, ngaˬ chi hk'e htawnˍ hk'aw k'ai nyehˬ le, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw ca na nyehˬ. A lo ngaˬ maˇ yaꞈ yaꞈ e kaꞈ shu ngaˬ chi hk'e yaꞈ k'oˆ leh htawnˍ hk'aw yuˬ keu la teˇ k'oˆ chehˇ mehˍ cawˇ ve teˇ g'uiˬ le, htawnˍ hk'aw chehˇ ve cawˇ teˇ g'uiˬ nawˬ ca na nyi, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ yaꞈ shu htawnˍ hk'aw yuˬ keu piˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na liꞈ hpu hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, maˇ te yaꞈ yaꞈ htawnˍ hk'aw yuˬ keu piˇ ve chaw paw htoˇ beuꞈ jaˇ leh, mehˆ g'uiˬ shuˉ te leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ hk'aˇ hawˬ cawˇ ve k'o, g'aˇ hteꞈ k'oˆ cawˇ ve k'o, g'aˇ hteꞈ hk'aˇ cawˬ k'o, ca aˬ htoꞈ ma te hk'e k'ai laˇ ve le. Cawˇ maˇ cawˇ k'o G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ meh ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve mehˍ leh, aˬ htoꞈ ma te hk'e htawnˍ hk'aw k'awꞈ yuˬ keu laˇ ve le k'oˆ leh, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ taˍ cawˇ ve k'o ma, cawˇ maˇ cawˇ k'o Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chaw. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ awˬ hk'aw lo nawꞈ ve a pa taw leh, htawnˍ hk'aw meuˇ leh hkui sheh a shu shu kawꞈ keu tiꞈ leh shu jawꞈ keu leh suhˍ shuˉ ve teˇ maˇ kaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ha lehˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw ha lehˬ ve. A loˬ, yaꞈ nyi hk'e leh shu laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve g'a daꞈ jaˇ leh, a loˬ, chi hk'e kehˬ chi kaꞈ maˇ dawˇ ve k'o, yaꞈ nyi chi laꞈ shawˍ chi maˇ g'a leh ha lehˬ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma chaw ha hpu shiˍ nawꞈ la k'o, maˇ ca heˆ mehˍ laˇ oˇ ve. Oˇ ve nawˬ laꞈ shawˍ g'a leh ha lehˬ shiˍ nawꞈ ve, oˇ ve ha hpu shiˍ nawꞈ ve mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ maˇ g'a caˇ leh meuꞈ leh k'ehˬ cawehˇ te ve, nawˬ maˇ te yaꞈ yaꞈ leh nawˬ a shu fawˉ mehˍ laˇ ve nawˬ g'a hkanˍ kaꞈ, nyi ma maˇ luˬ leh nyi ma awˬ hk'aw ha lehˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve ha lehˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ g'a ve law k'o, oˇ ve yawˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve. Lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ca g'a leh ha lehˬ tuˬ ve ca cawˬ leh, maˇ heˆ kaꞈ chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ ca te leh hto dawˇ cawˇ jaˇ ve chi chi teˇ pawˆ geh tawˇ yaw laˇ ve k'o, ha lehˬ ha lehˬ ve caweh maˇ heˆ a, ngaˬ ha hpu awˬ shiˍ teˇ shiˍ nawꞈ la la ha lehˬ ve k'o, maˇ ca heˆ mehˍ laˇ oˇ ve. Oˇ ve chaw haˉ shiˍ nawꞈ ve ceh, yaˇ miˇ haˉ shiˍ nawꞈ ve le oˇ ve chaw, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ha hpu ve awˬ shiˍ ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh hk'aˬ hk'e te tuꞈ hkanˍ kaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo ha lehˬ g'a ve. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hk'e le, htawnˍ hk'aw meuˇ kaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e le, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve hk'e le, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw awˬ hk'aw tawˆ la ve. Chi hk'e le ve a k'oˆ chehˇ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve le. Nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawꞈ cawˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e le taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te maˇ g'a caˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o aˬ htoꞈ ma te maˇ g'a cawˬ leh hpu yehˇ maˇ lawꞈ, hpu yehˇ maˇ g'a laˇ k'o, po htoˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawꞈ tiˉ aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ yaꞈ tuˬ tiˉ hpehꞈ ve le. Tawˇ daꞈ hkawˇ yaw piˇ ve kaꞈ peu de daꞈ hkawˇ, dawˆ daꞈ hkawˇ, beuꞈ daꞈ hkawˇ k'ai ve awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh hpiˆ daꞈ hkawˇ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ha lehˬ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ nawꞈ la sheˍ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve nawꞈ la law k'o hk'e le, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ hpu maˇ cawˬ kaꞈ ha lehˬ ve k'o, ha lehˬ chehˇ ve le. Chi hk'e le ve a k'oˆ chehˇ ve chi ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw nawꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha loˍ jaˇ ve leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ, yawˇ ve awˬ shiˍ chi ve nawꞈ la tcuh gaˇ ve pa taw leh ngaˬ hui geh lo yawˇ kanˉ te chehˇ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ha lehˬ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la cawˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ teˇ maˬ teˇ ceuˬ maˇ g'a k'oˆ a sheˍ law le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ g'a sheˍ law k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve chaw, na nyi hkawˇ leh คำถาม, nawˬ tehꞈ na G'uiˬsha yaˇ yoˬ laˇ? Na nyi hkawˇ tehꞈ te. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ haꞈ maˇ g'a law k'o, leh nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ haꞈ maˇ g'a law k'o, nawˬ G'uiˬsha yaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ cawˬ ve ce. Maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha yaˇ law k'o hk'e le haꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ ve k'oˆ ve chaw tawˆ la ve k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui haꞈ chehˇ laˇ? Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ chehˇ laˇ? Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ laˇ? Ha lehˬ ve peuˬ aˉ k'o shehˆ shiˍ teˇ shiˍ, shehˆ shiˍ teˇ shiˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ shiˍ le. Dawˇ sha ve le. Dawˇ sha ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ G'uiˬsha haꞈ yoˬ leh nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha paˇ g'aˇ hteꞈ chehˇ leh nawˬ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ ve oˇ ve g'aˇ hteꞈ meuˇ g'aˇ hteꞈ k'aw laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ meuˇ daꞈ laˇ k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve k'o, le dawˇ sha ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Dawˇ sha ve k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ baˬ pawˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ca dawˇ sha la ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a chehˇ, suh yuˬ te chehˇ ve kaꞈ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw, nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve maˇ dawˇ hkiˉ-oˬ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha nawˬ mawˬ daꞈ-oˬ ve, nawˬ G'uiˬsha nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ-oˬ ve pa taw, nawˬ G'uiˬsha nawˬ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ g'a-oˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a yeˇ uiˍ ve mehˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo a yeˇ uiˍ ve, co hpawˇ a hpawˇ a yeˇ uiˍ ve, chi ve htaꞈ pa taw leh nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Chi ve awˬ hk'e leh awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ shehˆ shiˍ teˇ shiˍ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawꞈ la cawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ sha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, awˬ shiˍ chi hpaˍ nawꞈ la ve mehˆ. Hk'aˬ hk'e le ve hpehꞈ kaꞈ, hk'aˬ hk'e le ve k'ai kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ kaꞈ, dawˇ sha ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shiˍ teˇ shiˍ hk'aˬ hk'e le ve awˬ shiˍ le. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui yonˍ ve G'uiˬsha chi maˇ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve law hk'e k'o, miˬguiˬ chi hk'awꞈ laˇ mui hpehꞈ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha, ngaˬ hui yonˍ ve G'uiˬsha chi maˇ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve law k'o, chaw yaˇ lehˬ suh peuˬ hehˉ. Ngaˬ hui G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi maˇ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a naˆ toˇ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hpanˍ ve Aˍdanˍ Iˉvaˆ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na kaꞈ, yawˇ nyi ma zuhˆ leh teˇ hkui tiˉ te luˬ te sheˆ piˇ cawˇ kaꞈ maˇ te leh, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve hk'aw vuiˇ chaweh nyi leh awˬ leh meuˇ yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ hkanˍ suh leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ te ve chaw dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve k'o, vuiˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, vuiˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ dawˇ pui chehˇ ve, chi ve chi G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve. Chi teˇ hkui ceh mehˆ g'uˇ suhˍ ceh nyi ma beuꞈ leh, mehˆ g'uˇ suhˍ ceh nyi ma zuhˆ leh, mehˆ g'uˇ suhˍ ceh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh nyi leh, nyi ma zuhˆ leh chi ve ceh yuˬ tiˍ leh, nyi ma luˬ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ dawˇ sha, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ nawꞈ la sheˍ ve. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la hk'aˬ hk'e te kaꞈ, zuhˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la hk'aˬ hk'e te kaꞈ vuiˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ a leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw, ha lehˬ ve awˬ hk'aw, dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ shiˍ teˇ shiˍ ha k'aˉ ve, ha k'aˉ ve, ha k'aˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve ha k'aˉ ve k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ha k'aˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ haꞈ kaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ piˇ g'a leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ ha k'aˉ ve k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ leh awˬ shehˍ ma daꞈ leh ha k'aˉ laˇ ve k'o, yaꞈ nyi yawˇ awˬ maˇ g'a caˇ law ma, yaꞈ nyi hk'e yawˇ yaꞈ k'aw juˇ toˇ chehˇ ve law ma, mawˬ htawꞈ maˇ g'a caˇ law, chi pa taw ngaˬ mawˬ htawꞈ caˇ leh ngaˬ mawˬ htawꞈ g'a ve pa taw leh ha k'aˉ jaˇ. Awˬ shehˍ ma daꞈ leh ceˇ g'awˬ toˇ piˇ a meh teˇ nyi k'o ngaˬ kaꞈ ca dawˇ cawˇ la hehˉ dawˇ leh mawˬ htawꞈ g'awˬ toˇ ve ha k'aˉ ve, oˇ chi ha k'aˉ ve Awˬ ha hpu awˬ shiˍ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Oˇ hk'e le ve chi Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ mehˆ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ha k'aˉ ve k'oˆ ve chi, nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ, nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la leh, teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ dawˇ law ve awˬ ceuˬ ha k'aˉ ve oˇ hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ cawˬ le. Ngaˬ hui hpu taˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ca ga piˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, hpu taˇ ve, keu piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'awꞈ la hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hpu taˇ kaꞈ hk'e k'awꞈ k'ai la, hpu taˇ kaꞈ hk'e k'awꞈ te la, taˇ piˇ leh hk'e k'awꞈ te dawˇ hk'e k'awꞈ te la, teˇ pawˆ k'o maˇ ga-o maˇ taˇ-o k'oˆ ve chi, ha k'aˉ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve mehˆ mehˍ laˇ ve. Ha k'aˉ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ nawˬ yawˇ htaꞈ piˇ a, yawˇ htaꞈ taˇ piˇ a law k'o, nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ gaˇ ve pa taw hk'aw hk'e ca te leh yawˇ hk'aˬ hk'e ca hk'e kaꞈ peuˬ ve k'o maˇ k'oˆ ve chi, nawˬ awˬ ceuˬ oˇ ve a yuˬ tiˍ leh nawˬ nyi ma hk'aw maˇ k'awꞈ keu k'oˆ gaˇ ve, maˇ k'awꞈ dawˇ k'aˉ k'oˆ gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve ceˇ beuꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le k'oˆ k'o, bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ htaˇ k'o hpu taˇ chi hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ yaˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai la le k'o, Hkriꞈ yaˇ chi a lo nyi hk'aˇ maˇ suh a, hpu taˇ chi hk'e yawˇ hk'e yehˇ k'oˆ leh, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le k'awꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ ma jaˇ leh ceˇ beuꞈ chi pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo k'aˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ha k'aˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi, nawˬ ga piˇ ve, nawˬ ha k'aˉ leh te tawˆ la ve, nawˬ ha k'aˉ leh te a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, maˇ k'awꞈ yuˬ tiˍ leh awˬ vuiˬ maˇ k'awꞈ te, a yiˇ maˇ k'awꞈ te k'oˆ gaˇ ve. Ha k'aˉ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ve teˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la laˇ k'o, lawˬ leh paˍ teˇ g'aˇ nawˬ mawˬ leh ga piˇ a ve, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'aw ha k'aˉ ve awˬ hk'aw nawˬ ga piˇ a, nawˬ ga piˇ a k'o yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ a yiˇ maˇ te-o ve, nawˬ ga piˇ-oˬ ve pa taw leh yawˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ yawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ ga piˇ-oˬ law k'o hk'e leh, nawˬ maˇ k'awꞈ dawˇ nyi-o, yawˇ daꞈ e piˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'e piˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ yuˬ tiˍ leh a yiˇ k'awꞈ te ve chi hk'e le ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Ha k'aˉ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh hkawꞈ shiˍ teˇ shiˍ, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve, Htaiˇ oˇ ve Laˇ hoˍ ve k'o le, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, Htaiˇ ve hk'aw k'o ความดี daꞈ ve awˬ ceuˬ le. Shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te kaꞈ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te ve oˇ hk'e le ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Awˬ shiˍ chi ve teˇ shiˍ chi maˇ dawˇ nyi nyi te teˇ hkui teˇ g'awˬ te keu a sheˍ leh awˬ pon htoˇ chi hk'e maˇ heˆ law yawˇ k'oˆ ve chi hk'e le ve chi, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te puiˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ nawꞈ la sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te puiˉ ve k'oˆ ve chi, nawˬ te a te chehˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ k'oˆ a te chehˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ nyi a te chehˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ k'ai a te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ a nyi leh, k'ai k'ai k'awꞈ k'awꞈ hk'a dehꞈ dawˇ peuˬ a nyi leh hk'a dehꞈ nawˬ na g'a leh hk'a dehꞈ shiˍ ve hk'aw te ve laˇ. Oˇ hk'e ve law k'o hk'e leh shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ te piˇ ve, shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ te g'a ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ cawˬ le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, shu aꞈ ga ve shu aꞈ te ve k'oˆ k'oˆ gaˇ jaˇ ve. Oˇ, yaꞈ k'aw jaˇ sheˍ lawˬ lehꞈ paˍ mui a laˇ k'o, kuiˬ piˇ a ve le. A lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw shu aꞈ ga ve k'o ngaˬ hui awˬ vuiˬ yoˬ k'oˆ leh ga ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o lawˬ lehꞈ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ chaw hkui sheh laꞈ sheh daꞈ ve laˇ mehˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na k'o lawˬ lehꞈ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ chaw hpehꞈ sha ve laˇ mehˆ kaꞈ, lawˬ lehꞈ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ chaw hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ve chi, yawˇ hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi. Chi hk'e te leh lawˬ lehꞈ paˍ chi hk'e le ve ga piˇ ve pa taw leh ga piˇ, taˇ piˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Ponˬ laˬ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ sheh pa ngaˬ hui ma guˬ shiˍ chehˇ htaˇ oˇ meh shehˆ awˬ ca guiˇ leh yawˇ ngaˬ hui ma hkaoˍ shehˆ caˇ mui a ve. Hkaoˍ shehˆ caˇ mui a k'o, laˬ leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ kaꞈ chi hiˉ teˇ g'aˇ pfuhˇ a leh laꞈ sheh kaꞈ teˇ g'aˇ sheh a. Laꞈ sheh kaꞈ teˇ g'aˇ sheh leh mvuhˇ hk'e taˆ la ve le laˬ leh, hk'e te mvuhˇ hk'e awˬ pawˆ gaˬ leh ngaˬ hui ma tawˇ maˇ yaw daꞈ leh k'o, yaˇ paˍ yaˇ paˍ, nuˇ nyi nuˇ ve nyiˇ g'aˇ geh kaꞈ hpu haˉ ca lawˬ e k'oˆ ve k'o ma le, awˬ e laˇ awˬ hkawˇ yaw a leh ngaˬ hui ma hkaoˍ shehˆ caˇ chehˇ kuiˬ. Hk'e te yaˇ paˍ yawˇ kaꞈ lo lo taˆ la leh hk'e leh laꞈ teˇ te leh hk'aw k'awꞈ k'oˆ leh hk'e ca k'oˆ la. Hk'e te saˍ laꞈ lonˉ sheh pa chi ngaˇ baꞈ piˇ a. Ngaˇ baꞈ piˇ leh, yaˇ paˍ yawˇ kaꞈ ha lehˬ ve hto ciˉ liꞈ pawˆ le k'o, awˬ e geh k'awꞈ e k'o, ngaˬ e k'oˆ leh awˬ e piˇ ve. Awˬ e chi oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ sheˍ, oˇ ve teˇ g'aˇ geh haˉ ca lawˬ e k'o ngaˬ k'oˆ ve le, ngaˬ maˇ piˇ sheˍ pa taw leh, oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ sheˍ, oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ ca lawˬ e, oˇ ve teˇ g'aˇ geh haˉ ca lawˬ e k'oˆ k'o ma laˇ awˬ hkawˇ yaw a leh, oˇ teˇ pawˆ yaˇ paˍ yawˇ chi awˬ e hpu ngaˇ baꞈ piˇ teˇ pawˆ ngaˬ geh k'awꞈ taˆ la. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ kaꞈ maˇ sha-o le. Nawˬ Laˇ hoˍ vaˬ le k'oˆ piˇ ve, nawˬ Laˇ awˬ hkawˇ yaw chehˇ ve le k'oˆ piˇ ve, nawˬ hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ daꞈ le. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ kanˉ maˇ te caˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te nawˬ chi hk'e ceh te te lawˬ lehꞈ toˇ chehˇ ve, nawˬ Laˇ hoˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Laˇ hoˍ ve shiˍ liꞈ kaꞈ nawˬ te luˬ jaˇ, nawˬ hkui sheh laꞈ sheh maˇ daꞈ leh te caˇ maˇ g'a law k'o, taˇ ve ga ve k'oˆ chi ga ve, Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hkui sheh laꞈ sheh daꞈ ve aˬ htoꞈ ma teˇ hk'e ca te lawˬ leh toˇ chehˇ ve le, Laˇ huˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu jaˇ vaˬ k'oˆ leh, oˬ hto yaˇ tcuhˉ g'aw leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi le mawˇ pawˆ, mehˆ hk'oˆ te leh k'ai mawˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, maˇ ga piˇ gaˇ ve laˇ, maˇ taˇ piˇ gaˇ laˇ, maˇ heˆ, ga piˇ gaˇ taˇ piˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ga piˇ taˇ piˇ ve awˬ ve ngaˬ ngaˬ g'a jaw ve pa taw kanˉ maˇ te caˇ leh leh meuˇ laꞈ sheh hkui sheh daꞈ kaꞈ lawˬ leh toˇ chehˇ ve chaw hk'e leh, shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve k'oˆ ve chi maˇ heˆ. Shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ heˆ. Chi pa taw leh shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi nawꞈ la ve aˬ, nawˬ te ve awˬ ceuˬ chi nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai ve nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hkawˇ shiˍ teˇ shiˍ le, suhˍ shiˍ teˇ shiˍ le. Suhˍ shiˍ teˇ shiˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve le, ka tiꞈ yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve chi yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ, nawˬ huiˉ ma Aˍdanˍ Eˇvaꞈ hk'aˬ htaˆ teˇ nyi leh iˉ shiˍ caˇ ve law k'o, oˇ htaˇ teˇ nyi nawˬ suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, yawˇ huiˉ ma iˉ shiˍ caˇ ve a pa taw suh ve teˇ ceuˬ mehˆ k'o Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ponˬ maˇ g'a ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ a htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ suh tcuh ve k'oˆ ve awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ a pa taw ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha chi. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ka tiꞈ te ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve ka tiꞈ yeˬ ve chi teˇ maˬ a yeˇ g'a. Nawˬ G'uiˬsha yonˍ leh G'uiˬsha haꞈ leh nawˬ ka tiꞈ te a ve law k'o, nawˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. A nyi htaˇ k'o G'uiˬsha haꞈ jaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'oˆ leh ngaˬ awˬ to hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ a chiˇ taˇ leh nawˬ ve kanˉ te k'ai yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi k'o hk'e leh G'uiˬsha a yawˇ maˇ te, G'uiˬsha ve kanˉ a yawˇ maˇ te mehˍ, Liꞈ hpu maˇ g'aw mehˍ le, a loˍ te k'ai mawˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve. Chi pa taw leh awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ loˍ ve. Hiˉ shiˍ teˇ shiˍ hk'aˬ hk'e le ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hoꞈ ha chi ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, yawˇ a shu nyi ma zuhˆ tuˬ te leh hk'e ceh ceh te piˇ kaꞈ, hoˆ jawˬ hoˆ dawˆ cawˇ ve kaꞈ maˇ te, nyi ma nuˇ nehˬ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, nyi ma nuˇ nehˬ leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve a pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ ca hkanˍ suh la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpeh jawꞈ tcuh ve, yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpeh dawˆ tcuh ve, nyi ma nehˬ ve taˍ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi a yaˇ g'a awˬ hk'ehꞈ cawˬ a k'o hk'e leh, hpu shi cawˬ a laˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, taˍ mvuh ve, taˍ uiˍ taˍ mvuh ve a heuˆ gaˇ ve le. Taˍ nehˬ a laˇ k'o hk'e mehˆ cehˬ mehˆ jaˇ kaꞈ maˇ nyi gaˇ ve chi hk'e le tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la laˇ k'o, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a ve. Awˬ leh meuˇ teˇ shiˍ hk'aˬ hk'e le ve awˬ shiˍ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'aˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, รู้จักบังคับตน leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve, chi ve teˇ maˬ awˬ shiˍ chi ve teˇ shiˍ chi awˬ hk'e leh, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ, awˬ ha hpu ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo mehˆ k'o hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ, awˬ ha hpu ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ve teˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, caˇ leh caˇ leh awˬ yeꞈ g'a caˇ law k'o tawˍ tuˬ ve k'oˆ ve chi haꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ ve law k'o, awˬ yeꞈ caˇ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi, awˬ yeꞈ caˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˇ leh awˬ yeꞈ caˇ ve chaw yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ dawˬ leh meuˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a ceh g'aw leh, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te g'a chehˇ ve chaw pehˬ jaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw maˇ heˆ law k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'aˇ tuˬ k'oˆ ve chi haꞈ ve. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi k'awˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ nawꞈ la, g'aˇ hteꞈ nawꞈ maˇ law k'o, g'aˇ hteꞈ co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la ve k'o, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ mehˉ k'ai law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la ve k'o, chi g'aˇ hteꞈ i k'ai ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ve k'awˇ shiˍ chi ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la mvuh la ve htaꞈ tehˆ nyi g'a ve awˬ ceuˬ. Taˍ laˍ taˍ maˇ caˉ daꞈ mehˍ laˇ, laꞈ shawˍ maˇ caˉ daꞈ. Laꞈ shawˍ kaꞈ nawˬ ve laꞈ shawˍ bon lawˬ leh na e puiˉ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw puiˉ aˬ htoꞈ ma laiˉ ceuˬ leh yaꞈ chi hk'e le ve chaw, oˇ ve laꞈ shawˍ, oˇ ve chi co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la mvuh la ve maˇ caˉ daꞈ. Oˇ ve chaw nawˬ htaꞈ piˇ laˇ kuiˬ piˇ laˇ cawˇ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha yehˇ leh G'uiˬsha te tcuh gaˇ law k'o G'uiˬsha peꞈ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi awˬ hk'e leh co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ ma uiˍ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ ma chehˇ leh tcuhˉ lawˬ a leh hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi caˉ daꞈ ve hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ g'a tuˬ chi, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ve teˇ hpaˍ yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la laˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ nawꞈ la law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ hk'aˬ ma teꞈ k'ai g'a k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ ma teꞈ k'ai k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh kuiˬ awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ la g'a. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, Maˍhtaˆ Yeˍsuˆ ve caˇ tuˬ hk'aˬ ma gu teh chehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve oˇ ve maˇ heˆ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la chehˇ ve k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ G'uiˬsha a yeˇ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'aw ngaˬ hui, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maꞈ nawꞈ la-oˬ le. Hk'aˬ nyiˇ shiˍ nawꞈ la-oˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh teˇ geh chehˇ g'a-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ ngaˬ hui te g'a chehˇ-oˬ laˇ. Mehˆ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˆ k'ai tuˬ luˬ k'ai tuˬ ngaˬ hui te chehˇ-oˬ laˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la ve, hk'aˬ hk'e ceh a shaꞈ heh la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ ve a loˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ k'o leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ nawꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ g'a hpfuhˇ ve pa taw, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve, nawˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la cawˇ kaꞈ nawꞈ la maˇ g'a chehˇ ve cawˬ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ k'awꞈ nyi mawˬ ve teˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ sha gaˇ sha la leh, nawˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh nawꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ te laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.